Croeso I bawb ymuno efo ni heddiw I ganlyniadau Tlws Llenyddol Ann Lewis. Y teitl oedd datgloi, ac yn y lle yma mae'n briodol diolch I Marlyn Samuel am ei holl maith beirniadu yn y dair cystadleuaeth llenyddol sydd ganddo ni. Wel, diolch yn fawr iawn I chi am y gwahoddiad I feirniadu cystadleuaeth lenyddol Merched y Wawr eleni. Braint yn wir. Wel, 15 nath gystadlu am y Tlws Llenyddol eleni. Mi oedd llawer iawn o'r cynnwys yn amserol iawn yn trafod pethau fel dwyn cwn I llacio'r cyfyngiadau clo. Ac yn enwedig o gofio hefyd y testun oedd wedi cael ei osod sef datgloi. Mwynhad pur oedd darllen y 15 cynnig. Mae maddawn ysgwennu yn wir. Plis daliwch ati bob un ohonach chi. Wel, y tri ddoth i'r brig oedd Eds, Nina Pondicherry a Pam Lai. Mae'r gwaith sy'n cipio'r wobr eleni y tlws, wel, mae'n berl o stori. Stori a fyddai'n addas ar gyfer unrhyw gylchgrawn merched dwi'n meddwl, ac yn enwedig os gael ddeud cylchgrawnau fel Woman and Home ac Good Housekeeping, mae'r stori fach yma yn ffitio'n berffaith i'r genre yna ynde. Be gawn ni di hanes gwraig yn symu tŷ, gwraig weddw di penderfynu symu tŷ, mawr gwrthwynebiad gan ei mhab a'i merch. Mae'n stori gyflawn, does na ddim gorymdrechu yma, mae jyst adrodd y stori. A nes I licio hon o'r cychwyn o'r cychwyn cynta. Felly llongyfarchiadau mawr iawn I Pam Lai. Fy mraint I heddiw yw cael cyhoeddi enillwyr Tlws Llenyddol Ann Lewis dan y thema datgloi. Yn gyntaf, Ruth Morgan, Clwb Gwawr Gweindraeth, Rhanbarth Caerfyrddin. Yn ail, Jo Hyde, Cangen Llundain, Rhanbarth Ceredigion. Ac yn drydydd, Eluned Davies Scott, Cangen Ton Ysguboriau, Rhanbarth y De Ddwyrain. Llongyfarchiadau i'r dair. A fe'n rhannu oll gai longyfarch Ruth a fe'i llwyddiant yn y gystadleuaeth hon. Mae gan Ruth berthynas glos iawn am Merched y Wawr ers blynyddoedd lawer. Fe fi'n gweithio I Merched y Wawr am 10 mlynedd ac hyn hynny fe fi'n gweithio ar brosiect hanes llafar Merched y Wawr. Mae wedi bod yn llywydd Rhanbarth Caerfyrddin ac mae'n aelod o Glwb Gwawr y Gwendraeth. Mae'n briod a Hyw ac mae ganddynt 2 o ferched, sef Rhiannon, Bethan a Mari. Ac mae ganddi bellach 4 wyres, sef Melangell, Morfydd, Tanwen a Nyfaen. Mae sawl darpar aelod I Merched y Wawr fyna ond oes e. Mae'n syndod bod ganddi amser I joio, ond ymhlith diddordebau Ruth mae cerdded, garddio ac hanes teuluol. Mae'n hoff hefyd o sgrifennu wrth gwrs ac wedi ysgrifennu amryw o bytiau ac wedi cadw dyddiadur dros y cyfnod clo. Llongyfarchiadau Ruth a dyma felly ychydig o eiriau i'th gyfarch. Ymuno gyda'n gilydd i'th gyfarch Ruth wnawn ni, am ddod i'r brig eleni, cyflwyno'n dlws I ti. Mae'n fraint I mi dy gyfarch, yn wir mae'n brofiad braf, dy gampwaith sy'n rhagori, prif lenor ein Gŵyl haf. Datgloi oedd thema'r sialens osodwyd gan fyw rai, enillydd Tlws Ann Lewis sy'n dathlu nawr, Pam Lai. Wel, hoffwn I weid bod fi wrth y modd bod fi wedi ennill Tlws Llenyddol Merched y Wawr eleni. O'n I wedi cystadlu am y tro cynta llynedd, ond dwi'n teimlo leni bod y darn tyma bach mwy tyn a o'n I mwy plesed y fe na beth o'n I wedi hala mewn llynedd. Felly diolch yn fawr Merched y Wawr am roi y ffocws yn ystod y cyfnod rhyfedd yma a rhywbeth I wneud. Mae fy neulu wedi annog fi
i gario ymlaen yr ysgrifennu. Wy wedi bod yn ysgrifennu darnau ers blynyddoedd, a oedd un o'n nhw wedi prynu cwrs i fi yn Tŷ Newydd Llanystumdwy cyn y cyfnod yma, wrth gwrs. Ac roedd cwrs Indydd o dan Manon Steffan Ross yn arbennig. Wel, darn yw hwn am rywun sydd wedi colli gŵr ac wedi symud tŷ, felly mae'r datgloi yn dod mewn i fe mewn mwy nag un ystyr. Mae'n eitha diflewyn ar dafod, ond llai sicrhau chi bod fe ddim yn seiliedig ar unrhyw un wy'n nabod. Felly, diolch yn fawr unwaith eto. Shwmai, dro dwi. Dwi'n falch iawn o fod yn aelod o gangen Llundain Merched y Wawr ers 2 flynedd. Nes i ddechrau dysgu Cymraeg tua diwedd 2019 ac nad o'n i'n rhugl o bell ffordd pan ymunais i ym Merched y Wawr, oedd pawb yno mor groesawgar a chefnogol, a dwi wedi mwynhau pob eiliad o'n cyfarfodydd. Pan ddechreuais i, sy'n ni byth wedi dychmygu y bydden ni wedi cwympo mewn cariad ar iaith i'r fath raddau, ond na beth ddigwyddodd, ac erbyn hyn mae pawb yn gwybod pa mor angerddol ydw i am yr iaith Gymraeg. Dwi wrth fy modd â llenyddiaeth Gymraeg ac â barddoniaeth fyd, a darllen yn bennaf sydd wedi bod yn prif fodd o ddysgu, a dyna siwt o'i wedi ymgyfarwyddo ar iaith ffurfiol sydd mor hard yn fy marn i. A phan weles i'r wybodaeth am y gystadleuaeth, meddyliais i pam lai. Nath y teitl, sef datgloi, sbardino rhyw syniad ynddo am y ffordd y mae rhywun yn gallu dod yn gaeth i berthynas anfoddhaol, gan ymddieithrio'n araf o ddiwrth bartner, bod popeth yn gallu ymddangos yn berffaith o'r tu allan. A na beth sydd wrth wraidd fy stori fer. Diolch yn fawr. Eluned Davies Scott ydw i o gangen Tlws Llenyddol yn Rhanbarth y De-ddwyrain. Oedd i ddim yn siŵr os fyddwn ni'n rhoi tro ar gystadleuaeth prif lenor yr Gŵyl haf unwaith eto ar ôl fy llwyddiant y llynedd. Tebed allwn ni ddod o hyd i ysbrydoliaeth ar gyfer y testyn eleni a fyddai'n annog i fi roi pen ar bapur unwaith eto. Bu'n pendroni dros y pwnc am dipyn o amser, ac roedd hyn yn ystod y cyfnod pan oedden ni'n disgwyl cyhoeddiad am leihau cyfyngiadau symud, a doeddwn ni'm eisiau mynd ar ôl y trywydd mwyaf amlwg hwn o sgwennu stori. Felly cychwynnais feddwl am ffordd eraill fyddai datgloi gallu rhoi dylanwad ar y berson, ac yna mynd ati i ddatblygu nifer o syniadau, a rhai ohonyn nhw'n dod i mi yn ganol y nos weithiau. Yn y diwedd, dau stori at ei gilydd, ac oedd yn clymu dadgloi hen focs yng nghefn dror gyda dadgloi cyfrinachau ac yn dadgloi cof un oedd yn dioddef o dementia. Fel y dywedes y llynedd, mae sgwennu ffuglen yn beth eitha newydd i mi, a rwy'n siŵr na fyddwn wedi meddwl bod y gallu gennym i greu storiau llwyddiannus heblaw am y cyfle hyn a roddwyd i mi trwy'r gystadleuaeth yr Gŵyl haf. Fel nifer fawr ohonoch dwi'n siŵr, dwi'n ddiolchgar i'r mudiad am ymateb i'r cyfnod rhyfeddol yma trwy gynnig amrywiaeth o weithgareddau i ni'r aelodau. Mae cymaint ohonyn wedi mynd ati i gymryd rhan mewn y gweithgareddau, dysgu sgiliau newydd, dod i adnabod ein hunain ac ein gilydd yn well, ac i fwynhau. Diolch i holl swyddogion yn genedlaethol ac yn rhanbarthol am ei gwaith parhaol a'i gofal drostym. Llongyfarchiadau hefyd i'r ddwy arall gafodd ei gobrwyo eleni yn y gystadleuaeth hon fel y prif lenor. Ac yn awr, ar ddiwedd y seremoni, awn ni draw at Rhian Beck o Ganen Brodd y Fi i gael datganiad cerddorol.